Юрий Николаевич, гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче паянпа ыран ӑслӑлӑх сессийӗ иртет. Унта мӗнле темӑсем пӑхса тухма палӑртнӑ? Кашни ҫулах ӗнтӗ февралӗн 8-мӗшӗнче пирӗн патшалӑхра наука кунне паллӑ тӑватпӑр эпир. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл вырсарни куна лекрӗ те, тата унсӑр пуҫне йӗлтӗрпе чупма юратакансен уявӗ пулнӑ май пирӗн кӑштах вӑл тӗксӗмлӗ вырӑнта тӑрса пулчӗ ҫак пирӗн наука ҫыннисен уявӗ. Ҫавӑнпа та ун пек пулсан та ытлари кун тепӗр уяв иртсен те ҫак уява паллӑ туса, хисеплесе хамӑрӑн институт шайӗнче наука сессийӗ ирттеретпӗр. И тӑватӑ темӑпа пирӗн наука сессийӗ иртсе пырать. Пӗрремӗшӗнче вӑл вот чи малтанах каласа хӑварсан те хамӑра мӗн кӑсӑклантарать, мӗн интереслентерет тата унсӑр пуҫне ученӑйсем татса парайман ыйтусене эпир ҫӗнӗрен ҫӗклесе ҫак ыйтусен йӗри-тавра калаҫса тӗрлӗ тӗпчевсем туса ӗнтӗ кӑштах та пулин чаршавне ҫак вӑрттӑнланӑ чаршавне калӑпӑр уҫса нумайрах пӗлес килет тени пулать ӗнтӗ ҫак ӗнтӗ вӑл. Хамӑр талккӑш ыйтӑвӗсемпе ҫеҫ мар, эпир ытларах чухне чӑваш халӑхӗн тата ытти халӑхсемпе мӗнле калӑпӑр тавлашура тӑракан ыйтусем пирки ҫакӑн пек ӗҫлеме юрататпӑр. Сӑмахран, калӑпӑр, пӗрремӗш доклад вӑл, ну, вырӑсла калатӑп, 16-мӗш, 15-мӗш ӗмӗрсенчи, 17-мӗш ӗмӗрсенчи терминпа усӑ курнӑ ясачный чуваша текен термин йӗри-тавра тата унсӑр пуҫне ҫак истори вӑрттӑнлӑхӗ тавра эпир хамӑрӑн калаҫӑва унта тытатпӑр. Паллах, пирӗн пӗр позици тутар ученӑйсен, тепӗр позици Кавказӑн, сӑмахран, пӗр 30-40 ҫул калла, 60 ҫул калла эпир пирӗн ученӑйсем, пирӗн маларах ӗҫленӗ ученӑйсем вӗсем тытӑҫса пурӑннӑ халь те эпир ытларах чухне компромисслӑ вариантсем тупма тӑрӑшатпӑр, мӗншӗн тесен вӗсем те тӗрӗс те тӗрӗс мар та калаҫҫӗ пуль, эпир те тен ҫавӑн пек, ҫавӑнпа та анчах та хальхи ӑспа ӗнтӗ ҫакӑн пек мӗн тӑватпӑр. Тепӗр интереслӗ тема вӑл Михаил Григорьевич Кондратьев тӑватна вот кӑнтӑр енчи удмуртсемпе чӑвашсен юрӑ юрӑ вот калӑпӑр эпир хамӑр кулленхи пурнӑҫра тата тӗрлӗ-тӗрлӗ уявсенче усӑ куракан юрӑсен пӗрпеклӗхӗсем тата уйрӑмлӑхӗсем пирки калаҫатпӑр. Интереслӗ, питӗ интереслӗ доклад. Халиччен ҫак темӑна эпир ҫӗклеменччӗ. Тепӗр тема ӗнтӗ вӑл Иван Егорович Ильин социолог тӑвакан доклад вӑл хальхи вӑхӑтри 20-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче тата 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пуҫламӑшӗнчи ял пурнӑҫӗ, унӑн аталанӑвӗ, унӑн е вот сӑмахран тӗрлӗ-тӗрлӗ япӑх енӗсем пур. Ҫавӑн пирки тӗплӗн анализ туса вӑл ӗнтӗ вӑл доклад туса парать. Ун умӗн палларах икӗ монографи ҫак темӑпа тухрӗ ун. Вӑл лайӑх специалист пулса тӑрать. Тепӗр интереслӗ доклад вӑл Юрий Васильевич Викторов, вӑл искусствовед. Унӑн ӳнер аталанӑвӗн историне сӑнласа парать. Тата унсӑр пуҫне тӗрлӗ-тӗрлӗ характерлӑ интереслӗ вырӑнсем ҫинче чарӑнса тӑрать. Калӑпӑр, пирӗн эсир пӗлетӗр, телекуравҫӑсем те пӗлеҫҫӗ, журналистсем те пӗлеҫҫӗ тата ытти, калӑпӑр, пирӗн хамӑр чӑваш ҫынсем те пӗлеҫҫӗ. Пирӗн ҫакӑн пек искусство аталанӑвӗ вӑл унӑн историйӗ нумаях мар, 100 ҫул ытларах пуль. Ҫавӑнпа та вӑл пӗр вӑхӑтрах ансат та ӑна тӗпчеме, ҫав вӑхӑтрах кӑткӑс, мӗншӗн тесен нумай-нумай пӗлмен япаласем пур. Ҫакӑн пирки тепӗр ҫак икӗ кун хушшинче тӗплӗн калаҫу тӑватпӑр. Пирӗн докладсем вӗсем хамӑра кӑна кирлӗ мар, вӑл ытларах чухне эпир калаҫнӑ хыҫҫӑн пирӗн вара ытти интеллигентсем патне ҫитекен вӑл ҫак кӑсӑклӑ информаци, кӑсӑклӑ докладсем, кӑсӑклӑ ӗҫсем тетпӗр. Мӗнле ҫитеретӗр ҫак информацие вӗсем патне? Пӗрремӗшӗнче, паллах, ӗнтӗ эпир хамӑр кӗнекесем кӑларатпӑр. Вот эсир куратӑр, наука доклачӗсем тунӑ. Иккӗмӗшӗ эпир ӑна интернета вырнаҫтаратпӑр. Виҫҫӗмӗшӗ сутлӑхра пулать вӑл. Тата унсӑр пуҫне эпир ӗнтӗ хамӑрӑн миссине ӑнланса ытти ҫӗре ытти. Сообществосене, сӑмахран, педагогсем манде, ӳнер преподавательсем манде ҫакӑн пек ҫӳресе эпир хамӑрӑн мӗнле-мӗнле ҫакӑн пек ӗҫсем пирки каласа вӗсен интересне саратпӑр. Тата унсӑр пуҫне вот хамӑрӑн докладсене сӳтсе явма пирӗн пата кунта хамӑрӑн ученӑйсем ҫеҫ мар, пирӗн, сӑмахран, Хусантан килнӗ икӗ-виҫӗ ученӑй. Унсӑр пуҫне Удмуртинчен килнӗ пирӗн коллегӑсем кунта сӳтсе яма. Хамӑрӑн тӗрлӗ, сӑмахран, Чӑваш патшалӑх университечӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика университетне килнӗ ҫынсемпе пӗрле сӳтсе яватпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, общественность та пур, вӑл та кӑсӑкланать. Ҫакӑн пек вот калӑпӑр ӗнтӗ, эпир малтан пуҫласа яратпӑр та вара вӑл ҫакӑн пек хумпа ӗнтӗ интеллигенцине ҫитмелӗх ҫакӑн пек сарӑлать вӑл ҫак информаци. Ҫапах та ученӑйсем наука кунӗнчен наука кунӗччен ҫеҫ пурӑнмаҫҫӗ, вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗрлӗ ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн пек сессисем, конференцисем час-часах иртеҫҫӗ республикӑра, ытти регионсене тухса ҫӳреме май пур-и вӗсен? Конференци мар, сесси тетпӗр, ҫапла Конференци кӑштах вӑл анлӑрах япала, вӑл тӗрлӗ ҫӗртен пуҫтарнӑ ҫынсем хӑйсен проблем, хӑйсен наука проблемисем пирки калаҫҫӗ. Кунта эпир сирӗнпе кӑштах пӗрсе ҫак наука проблемисем проблемине пӗрсе пӗчӗкрех кӑсӑклӑрах тарӑнрах чавма тӑрӑшса ҫак темӑсене нумайрах пӗлес тесе мӗн Пӗтӗмӗшле вӑл кунти вӑл мероприятисен пӗр пайӗ. Эпир нумай-нумай тӗрлӗрен конференцисем тӗрлӗрен тата наука ӗҫӗсем ирттеретпӗр. Вӑл ҫакӑнпа кӑна пурнӑҫ ҫаврӑнса лармасть. Ҫак та кӗнекесем те кӑларатпӑр эпир. Кӑҫал вӑтӑра яхӑн кӗнеке кӑлартӑмӑр. Чи интересли, ман шутпа, вӑл хамӑр халиччен тума пултарайман ӗҫсем пирки ӗҫсене тума пуҫларӑмӑр. Сӑмахран, Владимир Николаевич Клементьев вӑл кӑҫал пӗрремӗш том тухрӗ ӗнтӗ унӑн чӑваш халӑхӗн патшалӑх йӗркеленсе пырас туртӑмне тӗпчесе ӗлӗкхи 1200 ҫул каялла пуҫланнӑ процессене сӑнласа парса ӑна ӗнтӗ вот халь монографи туса кӑларчӗ. Унӑн тата тепӗр икӗ монографи ҫак темӑпах тухмалла. Унсӑр пуҫне тата документсен пуххи икӗ сборник туса кӑларатпӑр. Ну, тата ытти нумай-нумай ӗҫсем унта. Вот чӗлхеҫӗсем те тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Этнологсем пурте пирӗн институтри ученӑйсем план тултарнӑсӑр пуҫне тата вӗсем ытти ҫӗрте те хутшӑнма ӗлкӗреҫҫӗ. Ют ҫӗршывсенче ирттерекен конференцисенче хамӑр Россия Федераци шайӗнче мӗнле конференци, мӗнле интереслӗ наука пулӑмӗсем пулаҫҫӗ, унта яланах хутшӑнатпӑр эпир.